terus joget lagi. Dua kali putaran lagi. Ayo 2 kali putaran lagi biar tambah cantik yo. Iya, terus. Anjas. Terus. Yuk. Pinter yo. Lapet bisa ini. Bisa joget Bisa yo. joget. Ayo, nari lagi, putar lagi. Dansa. Yo, dansa. Oke, sekali lagi. Anjas. Kita muter-muter, Bro. Yoi. Wah, cantik banget kamu emang burung ya. Aduh, terus muter. Anjay. Sayapnya mana yang cantik? Diliatin dong. Yo, muter lagi, muter. Anjas. Ayo, muter. Goyang-goyang nih. Joget, goyang dompet. Ya, sayapnya lebar. Oke. Terus cakep banget. Udah ya, capek ya. Udah belum nih? Dah. Terus muter-muter. Yoi. Anjir. Cantik, muter terus, joget. Iya, buka sayap lagi yang lebar. Yang lebar mana yang lebar? Jogetnya, buka sayapnya yang lebar. Udah ya, capek ya.